Alor, pou ou la, mo pou dir ou ki ou pou bizin. Alor, lot kout, mo amenn enn kok vivan. Hein? Enn kok vivan, wi. Apre koko, limon, labouzi rouz, tousala. Amenn difil e inpe plim-pan osi, hein, parey kouma sa. Plim-pan, apre pran enn bout ou seve oumem. Hein? Enn bout seve, pa boukou, wi. Enn foto pou oumem, pa bliye, hein, enn foto. E apre ou amenn enn karpima, lake zwayon, kotomili, lamant. Ha, be, ha, mo'nn tann ou pe dir lake zwayon, kotomili, lamant. Ayo, mo'nn dir sa la? Non, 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 non. Anfet, mo koz ek mo bann pie toulezour. Zot abitie koz ek mwa isi. Me selman, amene, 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 selman amene, amene. Li pe dir pou bizin sa. Mo tann ou pe dir, li'nn dir, be, li la, kisannla, ha? Sa se Lilouktou, Lilouktou sa. Ou konpran la? Hein? Konpran, sir? Be ou pa manke nanye? Non. Ah, dan latet, ah. Wi, telo, ok, ale. E pou garson, pou fer 5000. 5000. Ha, tifi la pou retourne, non? So fami pa kontan. E mwa, mo zoli garson. Fami pa kontan. Ah, savedir nou bizin pran enn lot randevou sa, hein? Parski travay bien konplike sa, nou bizin refer enn ta zafer ankor. Zis pou sa travay la, li pou fer 6000 roupi. Be kas, peye? Ah, wi, sorry. Ou pey pou zordi avek lot kout, tou enn sel kout, hein? Ha, be, ou pas kart isi? Kart? Non, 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 zis kas, kas mem. Mo gete, ou ena tou la? Mo gete? Kot sa? Hein? Ah, ena tou ladan la, hein? Pa pareseuse, ale, ena tou ladan la, hein, se fe. Tou korek. Ena tou ladan, tou ladan, tou ladan, korek. Be ok, garson, be ou lot kout ou vini. Ou kapav ale aster. Ale, garson, ale. Ale, ale, hein, ale. Ale, bye. Ayo, madam Lilouktou tro, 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 tro kontan. Ayo, mwa osi mo kontan to la. Ayo, wi, mo tro kontan, to ti ena absoliman, konpletman, 100% rezon. To trouve? Lilouktou, kan li koze, li pa koz dan vid, li trouv tou zafer. Mo ti dir, ah, madam Lilouktou, li trouv zis tou. Me kifer to'nn revini? Ayo, ki mo pou dir, ou kone mwa, mo vinn la. Me selman, kouma dir, dan mo lavi, mo santi mwa, mo pe konpran, mo pe naze, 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 me selman mo pe res la mem. Mo pe la mem. La mo pe bouze enn ti moman mo la, enn ti moman mo la, enn ti moman mo la, enn ti moman mo la. Mo pe res la mem, la, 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 la. To pe bouz fix. Vwala, sa mem mo pa ti pe kapav dir, bouz fix. Ale, pa gagn traka, mo tifi, nou get sa, nou get sa toutswit. Hein? Donn lame, donn. Ah, vwala. Ale, fo konsantre, focus. Fo focus? Ki ou pe... Chut, focus, focus. Non, mo pe focus sa, ki ou pe trouve? Ah, vremem, mo trouve, hein, lavenir pa bon, hein, bien nwar. Ah bon? Dark, dark. Me Twinkie, ferm to lizie. Ah, wi, oubliye. Premie fwa to vinn la. Ale, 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 ale. Respire, respire. Alor, vremem, mo trouve la, hein. Focus, hein, panse, panse, panse o kestion. Hein, ki kestion? Focus, focus, hein, ferm lizie, ferm lizie. Mo pe trouve, hein, Lilouktou pe trouve. Ki pe trouve? Li pe trouve, hein, li pe trouve. Ki pe trouve? Li pe trouve, mwa pe trouve. Ah. Alor, zis pou enn bon ti moman sa, hein, pa pou lontan, pa pou dire. Mwa, mo pe trouve lalimier pe revini dan lavi. Non, me mwa, mo pe trouv bien nwar, bien, bien nwar. Non, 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 mama, get mwa fer nwar. Me to inn kouver lizie? Oh! Ah, to trouve? Ah, to lavenir pe eklere, pa gagn traka. To kone Lilouk tou kapav dir twa bann zafer, me apre, lavenir li dan to lame sa. Ah wi, non, me mwa ti pou kontan si mo lavi ti pou an roz, hein? Tro kontan, tro, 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 tro kontan. Ayo, mwa osi mo kontan, mo trouv twa. Alor, pourtan, mo tifi zis akoz pou twa, hein, 5000. Oh! Korek? Ok. Oh. Eh non, me depi kapav, mwa, mwa, mo santi mwa soy, soy, koumadir, koumadir, kan mo pe al enn plas, mo pa pe konpran kouma mo pe ale, mo pe vini, mo pe ale, mo pe vini, mo pe trene, koumadir, mo pe trenn mo lekor, mo pe trenn lenerzi negatif, mo pe la, mo, koumadir, mo soya bean. Ayla, sa mem lemo, soya bean. Me depi konpran. Nishi, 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 Nishi. Enn zafer to bizin konpran, respire. Mo respire? Fode pa to negatif. Mo pa negatif, mwa, me li koumsa, ki ou ti anvi mo vini, mo dir, ayo, mo pozitif, ha, pozitif life. Ou pa kapav fer sanblan. Mo konpran. To'nn amenn bann zafer la? Wi, mo'nn amene. Ale, ale. Done, nou fer travay la. Ou ti panse fasil sa, sa, et sa la dan bis pouse la? Lake zwayon. Fer atansion boul la. Atansion, boul kraze, mo pa boul kraze. Non, fode pa kraze, hein. Lilouk tou pa kontan. Sa ki ete sa? Ah, sa pou mwa, sa pou tanto. Ayo, mo resi trase, me la, me seki mo gagne. Ah, bon, bon, se ena tou la, bon. Koko. Ki ete tou sa la, Nishi? Mo pa konpran. Be ou pa'nn demann mwa seve, mo amenn mo extension seve. Ou kone, mo pa tou, mo pe koup enn bout seve dan mo latet, mo mal koupe lerla ki mo fer, mo... Me mo'nn demann twa enn bout to seve, pa extension. Extension, sa fer kouma dir, fer mwa, mo mete. Ki pa bon la? Me sa ki ete sa? Be ou pa'nn demann mwa koko. Ayo. Non, me mo pa'nn pans pou amenn koko la koumsa, mo kone pou al kas sa, pou al fann sa isi. Bel demars sa. Mo dir, les mwa amenn li dan boutey la ek so delo. Bizin ena so lakrem si bor la, la, mo rod li. Sa difil. Nishi, pa pe bon la, pa ki pou fer avek tou sa. Ala la, ala la. Ki'nn arive ankor? Non, me mo bliye foto aster. Non, me pa grav, ou kapav fer li avek foto Facebook sa. Nek rod enn zoli foto, mo ena boukou zoli foto lor Facebook. Nek add mwa, swazir enn foto. Facebook? Me wi, rod enn foto pou mwa, enn zoli foto, kapav servi sa, sinon, rod seki pli zoli la. Be Nishi, pa li tou sa la. Mo pa kone, fer avek seki ena. Hein? Ki'nn arive? Me ou pa'nn demann mwa kok vivan, mo amenn enn poul. Ou kone, mo'nn trase, mo'nn rode kot sa mo kapav gagn kok vivan la, mo pa'nn gagne. Mo'nn al kot so, mo'nn demann bann la enn poule. Finalman, bann la donn mwa li poule antie koumsa, get sa, ena ankor so glason ladan, mo'nn dir bann la dezosi, omwin vinn pli fasil la. Finalman, get sa, mo finn demande, nek met li dezele, sipa ki dan soz, dan deksi par la, met delo ladan, dezele. Fasil. Hein? Nishi, mo dir twa, ankor dir, wi. Mo finn dir twa amenn enn kok vivan, to amenn enn poul mor konzele avek mwa. Ki mo pou fer avek sa? Me mem fami ar kok sa. Pa fer kalia ar sa? Hein? Kalia? Me serye do? Me mo serye mem la, mo pe dir, me sa bann soz la pou bann engredian la, pa fer kalia poul. Ayo, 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 Nishi, Nishi, non. Non, me mwa osi mo pa pe konpran engredian seki ou'nn dir amene, mo'nn amene. Non, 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 ena enn zafer, ena enn zafer pa normal, pa normal la. Non, me tro soy, mo'nn vinn la pou vinn tir move zer, mwa. Move zer, move zer partou avek twa, boukou, boukou move zer. Tro boukou move zer, Nishi, pa pe kapav. Dakor, sa mo'nn amenn tou sa la pou vinn tir move zer. Non, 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 ale, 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 al plonze set fwa dan lamer, Nishi, ale, ale. Ayo, non, mo pa kontan lamer, pa dir mwa lamer, mwa lamer, pou mwa, kouma rant dan delo, kouma koumans gagn grate, mo espes revolte, mo pa kapav ramas tou sa la, non, ale, pran to bann zafer, ale, Nishi, ale. Mo pa kapav ale, mo'nn fer tou sa depans la, mo'nn amenn isi pou vinn tir move zer. Non, Nishi, to bizin ale. Mo pa kapav ale. Nishi, li tourn dir ale, ale, papa! E ou la? Me serye? Avec le service Click and Collect de Courts Mammouth, faites votre shopping sur www.courtsmammouth.mu et récupérez vos achats dans le Courts le plus proche de chez vous ou faites-vous livrer à domicile. Rien de plus facile. Découvrez nos nouveaux rayons en ligne. Meubles et équipements de cuisine, déco, sanitaires et accessoires pour les enfants. Courts Mammouth, your home is here.